Hey, my people, how una dey o? Our one time guy, our one time friend, one time man, presently a sister, Bobrisky don comot come talk say he no get pim pim again. You know wetin be pim pim, abi? If you no know, come DM, I go put you on o. Say he no get pim pim again. Make nobody call am, abi call her or call him cross dresser again. Say she, I mean, say him. Is it him or she? Say she no get pim pim again. So na one question na I get to ask una, my community friends. Wetin you think say go make man with pim pim come go cut pim pim comot, come turn to woman? Una don even observe say Bobrisky don get breast now now. No be play o, the thing don pop up. E don pop up. So wetin una think say go make man wey God create, God know say this one na this gender na him go fit you, e give you. Wetin you think say go make man with full flesh and blood go cut pim pim comot just to become woman? Why? Is it that women get more favor than men? Or is it that God dey bless women pass men? Abi na women na dem go first enter heaven before men? Wetin go make man wey dey chop food, e dey chop ogbono, e dey chop afang, e dey chop edikanikong, e dey chop things put for him body, go say he no wan be he again, he wan be she? Abeg, make una enter comment section, make we yarn, make we talk. Let's discuss wetin go make man go cut pim pim comot just to become a woman. Like this, that our brother, sorry, that our sister now don get breast. Wetin this our sister parents now dey think of this? Because this is a very bad influence to the younger generation. Since wey this our guy, our brother, who become a sister now, start this thing, I know how many people wey don follow am. I know how many people wey him don inspire. Him don inspire people. Him don inspire guys to become sisters. Why? Wetin go make man turn to woman? Na the question be that. Abeg, make you no vex o. Na God name na I dey use beg you. Subscribe to this my channel. Na God alone na him go bless you. Gracias.